Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an haut a menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léieren maache mer eng Partie Sproochespill. An ech sinn net alleng, ech hunn en Invité an zwar den Daniel. Salut Daniel! Moien Jérôme! Daniel, kenns du d'Sproochespill? Nee, et ass déi éischte Kéier, dass ech dat gesinn op Radio Télé Lëtzebuerg. Op der Internetsäit rtl.lu? Genau. Ok. Jo, an ech hat gemengt, d'ganz Land géing et spillen. Naja. Kee Meter. Ok. Gesäis de d'Fro Nummer eent, mat oder ouni Komma? Ech gesinn se an ech weess nach ëmmer net, ob et dat éischt oder dat zweet ass, mee et ass an der Rei. Maja, du muss dech awer elo entscheeden. Wat sees de, A oder B? Ah komm, ech soen dat zweet, ech soe B. Also entweder mir leeschten eis en Auto, Komma, oder eng Vakanz. Also ech klicken dat, sou, an dann geet et weider. Jo, Fro Nummer zwee, gesäis de se? Jo. Maja, wat ass denger Meenung no da richteg? Positioun Dativ? Wat an dat ass sinn zwou Blummen. An der Vase sinn zwou Blummen. An der Vase sinn zwou Blummen. Ech weess firwat ech esou Spiller net maache generell. An der Vase sinn zwou Blummen. An der Vase sinn zwou Blummen. An der Vase sinn an der Vase sinn zwou Blummen. An den Ech giff soen an der war dach an déi drëtt. Also C, A, B, C, an der Vase sinn Jo, an der Vase sinn zwou. An der Vase sinn zwou Blummen, ok. An dann geet et weider. Fro Nummer 3, gesäis de se, de Participe passé vu bestellen? Wat ass e Participe passé? Ah, dat kann ech der elo hei net soen. Wann ech vum Franséischen ausginn, wär et Vergaangenheetsform. Dat ass scho mol richteg, jo. Dann wär et vu bestellen, bestellt, nee bestallt, bestellt, bestallt, Bestellten, bestalltet, ich habe, ech hu bestalltet, dat kléngt total falsch. Ech giff dat zweet soen, ech hu bestallt. Ech hu bestallt, seet den Daniel. Ech klicken op bestallt. Sou. An dann si mer bei der Fro Nummer 4, de Pluriel vu Piisch. Piigen, 3, 3 Piigen. 3 Pichen. Ech géif soen tatsächlech dat et kléngt zwar ganz ganz schlecht, mee richteg awer falsch geschriwwen. Ech soen dat zweet. Ech weess net firwat et et gesäit esou. Ok, 3 Pigen. An dann den Nummer 5, e Synonym fir Fifi. Dat ass en Hond, e Mupp. Ah ok, jo wat wat en Husi, en Husi, wat ass en Husi? Huesi. En Huesi, oh what the fuck. Mäi Lëtzebuergesch ass jo pass pass op Fifi, dat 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 passt jo alles. Mee ech ech géif soen nach emol Liebling an en Liebling mat mat engem i, ech géif dat drëtt huelen. Liebling mat engem i fir Fifi. Äh, ja. An dann äh, mat oder ouni N? Eise Noperhond huet en deieren Hobby. Nee, eieren, eise Noper huet, nee, hunn en dei, eise Noper hunn en deieren Hobby. What the, oh, ee Lëtzebuergesch liesen ass esou einfach wéi ee mengt, och wann ee Lëtzebuerger ass. Okay, wat dann? Mat oder ouni N an steet awer just eemol mat N dran. Ah ok, dat ass fir Noperen och nach geduet. Wow, ok. Eis Noperen hunn deier, eis No, eis Noperen hunn Dat, dat freet meng Schüler. Also et ass och net fir d'Lëtzebuerger selwer esou einfach. Ech hunn dat zweet geholl. Also eis Noperen hunn en deieren Hobby. Den zwee. Okay. An dann den Fro Nummer 7, dat ass Schreifweis. Wéi ass et elo richteg? Ech soen dat zweet mat. Ouni H, Föhn. Ech soen ouni H. Also B. Okay. Et gesäit falsch aus mat H, éierlech gesot. Ech weess awer net firwat. Et gesäit falsch aus. Okay, B. An da sinn ech elo schonn bei der Nummer 8, d'Spréchwuert, Wie, dee weess näischt. Wie mengt, dee weess näischt. Wie mengt, dee weess näischt. Also, wie mengt, dee weess näischt. Oh, elo si mer bei der Fro Nummer 9 an dat sinn d'Déckkäpp. An do lauschtere mer dann elo de Clip. Okay. So, wisou bass du dann eigentlech nach Single? Du gesäis gutt aus, du bass nit domm, du bass gutt am Bett, kanns engem nolauschteren. Tjo, iwwerqualifizéiert. Jo, ok, et ass du gesäis gutt aus, war d'Ausso. Ok, hues de dee Witz kannt? Nee hunn ech net kannt, awer déi war och lo net witzeg gewiescht éierlech gesot. Ech fannen en zwar gutt, ma enfin. Ech hunn dat drëtt geholl. Ok, du gesäis gutt aus, da klicken ech op gutt aus. An elo déi lescht Fro, dat ass ëmmer eng Fro iwwer den Titel op rtl.lu. An hei war den Titel de 24 September 2020 op rtl.lu, Lëtzebuerg op rouder Lëscht, Belsch. An da musse mer ausfëllen, bei de Belsch, an der Belsch, laanscht d'Belsch oder och an der Belsch. Dat ass natierlech zimmlech gemeng, well dat geet quasi alles. Jo. Lëtzebuerg op rouder Lëscht, och an der Belsch, giff ech soen. Also du versetz dech an d'Roll vum Journalist, gell, du weess jo, d'Titelen däerfen net ze laang sinn, se musse richteg sinn, an du mengs et wier also Lëtzebuerg op rouder Lëscht an der, och an der Belsch, also 4. Genau. Mir huelen einfach de 4 an da kucke mer mol, ob mer 5 richteg hunn. Ja, du hues der méi wéi 5 richteg, dat soen ech der elo schonn. Also ech klicke mol hei och an der. Dann de Virnumm maan ech Test I an ech confirméieren, ech confirméieren, ech confirméieren, verschécken. User Test, du hues 8 vun 10 Punkte kritt. Oh. Hei, hei deng Äntwerten. Also Nummer 1, direkt e Feeler, mat oder ouni Komma. Entweder mir leeschten eis en Auto oder eng Vakanz, do kënnt kee Komma. An der Vase sinn zwou Blummen, dat ass richteg. De Participe passé vu bestellen, dat ass bestallt. De Participe passé, dee benotzt de fir de Passé composé ze maachen, also ech hunn eng Pizza bestallt. De Pluriel vu Pige, 3 Pigen, hues de och richteg gesot, mat engem J. Obwuel dat sou komesch ausgesäit, wann et geschriwwen ass. Jo, mee du hues et och bei héich. Eng héich Mauer, en héijen Daach, do schreiwe mer och, do schreiwe mer och e J. Okay. Synonym vu Fifi, Liebling, mat tatsächlech just engem i. Dat hu se elo geännert an der Schreifweis vun November 2019. Dann mat oder ouni n, also do hues de et richteg gemaach, mee ech mengen, du weess selwer net firwat, du hues einfach gerode vläit, ech weess et net. Nee, ech hunn tatsächlech eben, sou wéi ech giff lues soen, hunn ech hunn ech mat hunn ech tatsächlech och geholl. Okay, also. Ech hunn et jo lues gesot an deementsprechend, et war och e bësse Gléck dobäi. Okay, okay. Also eis Noperen, virum H bleift en N stoen, hunn, déi zwéi N bleiwe virum Ë stoen, N Den N bleift virum D stoen an en deieren Hobby, do ass erëm den H an do bleift den N och stoen. Eis Noperen hunn en deieren Hobby. Schreifweis Nummer 7, wéi ass et elo richteg? Föhn, effektiv ouni H. Den H, deen hu se erausgeholl, also och zum Beispill bei Führerschäin ouni H. Dann d'Spréchwuert, Wie mengt, dee weess näischt. Jo, dat soe mer. Dat war einfach, dat war einfach. Dat war, ah, du kenns nach aner Spréchwierder op Lëtzebuergesch oder eent, wat s de gäre benotz? Puh, elo op Anhieb fält mer keen an, dat ass dat Schlëmmst. Mee dat do kenns de, dat hues de scho benotzt. Ja, dat kenn ech. Ginn jo jo méi wéi zwee, dräi lëtzebuergesch Spréchwierder. Jo, zum Beispill och, et muss ee mat deene Meedercher danzen, déi do sinn. Wann een drénkt, drénkt mat, wann een. Wann een drénkt, ja, wann een drénkt, drénkt mat a wann een schafft. Wann een iesst, jo, wann ee schafft, loosst se schaffen. Loosst se schaffen, excellent. Dann Déckkäpp, du gesäis gutt aus, jo, dat war och richteg. An dee leschten hues de leider e Feeler gemaach, mä et ass kee richtege Feeler, Lëtzebuerg op rouder Lëscht an der Belsch. Ja. War net ja. och an der Belsch war den Journalist hat einfach geschrieben an der Belsch. Ech hat nach bësselche probéiert dech äh, ze beaflossen, well ech gesot hunn äh, den Titel muss méiglechst kuerz sinn. Vläicht hat heen dowéinst den och ewech gelooss wéinst der Plaz oder wollt net ze vill negativ eriwwerkommen. Ja, awer well s jo gesot hues, jo Journalisten, well du muss jo awer och verkafen, du muss jo awer och, wéi déi Däitsch elo giffe soen, reisseresch sinn, gell? Ja, ja, ja. Du muss och och esou an d'Gesiit sprangen, datt d'Leit et direkt liesen. An dat wär fir mech zum Beispill, jo okay, da liesen ech et dowéinst. Dat war mäin, mäi Gedanken, wou ech do hannendrun hat. Mä et ass och, weess de, mir si lo den 11 Oktober, wee weess schonn, wat de 24 September op rtl.lu war. Ech man dat awer och, fir datt net jiddwereen 10 vun 10 kritt. Well ech krut och Leit, déi mer gesot hunn, däi, däi Sproochespill ass ze einfach. Jo, wéi fënns du dann d'Sproochespill lo allgemeng? Ech, ech fannen et, et ass interessant. Ech wosst mol net, datt de, datt et eppes bis dohinner gëtt. An ech fannen awer, et muss een iwwerleeën, wann der, ech weess net, et kritt jo op Facebook, et ginn et jo déi komesch Spiller, wou een do ka maachen, kann einfach d'Aen zoumaachen an duerchklicken an et huet een alles richteg. Oder wann der elo iergendwelch, wéi soll ech soen, esou Quizen hutt, wéi bei rtl um Däitschen am Mittagsjournal, wéi dat heescht do, an da stellen se eng domm Fro, dann denkt een esou, hä, an dat heiten ass komplett de Contraire, hei ass esou, Hmm. Das ass awer net esou ganz einfach. Ja. Nee, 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 nee. An dat ass awer och interessant. Ja, merci. Ja. Et muss een, et muss een iwwerleeën, an dat, dat ass firwat jo ee Spill mëss. Ja, net fir ja, ja. alles ze wëssen, dat, dat ass jo schwachsinneg, dat bréngt dech jo net ja, weider. Ja. Dat ass cool. Ja, merci. Mä dat ass och, äh, d'Zilgrupp ass hei och lo éischter äh, d'Lëtzebuerger. Natierlech kënnen déi aner, déi däerfen se och äh, spillen, dat ass jo kee Keen Thema, mee dat ass elo net elo e Spill wat ech géing fir Débutant recommandéieren. Dat ass méi esou am am Jargon seet een dann A22, B1, dat sinn déi verschidden Niveauen. Maja, also Daniel, ech soen der wéi ëmmer villmools Merci, datt s de matgemaach hues. Jo, ech soe Merci, dass de mech invitéiert hues. Dat ass mega gär geschitt. An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an ech soen iech dobaussen och alleguerte Merci fir är Opmierksamkeet a bis hoffentlech geschwënn. Äddi!